Mbuya mono sana omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, chingaki ogendete gosangana intwe ase omoroberio bw'ensa kia bono mambia ase torabe tokomorikera amange omwanche omorigereria buna nabange okoriera eira abwo kare ng'a omogeni oito ngoikerana are ase estudio Naende ase egeka eke kere bosio ntobe togosanga nere. Omonche omorigereria asoe ase ensemo eria y'emetandao, ase ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, YouTube, Ndizi TV News, website www.ndizitv.net obe kogosanga naintwe. Boigo sanga naintwe ekerengererio kiago goetera ase enamba y'esimi ya 0792192834 otomanyie ng'ai okobwatia omoroberi korwa ase ensemo eria ya WhatsApp, echannel ya Ndizi TV News Digital, Tobe togosanga ase oboamo. Tiga ribaga eri iga ria bene, kwarigania omogeni ase estudio atomanyie naki akorokwa naende ngai akorwa korwa iga ase orogongo rwa Gusii. Karibu sana. Sorry. Yeah, it's okay. Amen. Ase amarieta igo nkorokwa Pastor Nyabuto Nyamora, korande ase ekanisa ya The Holy Synagogue Church of All Nations Kiogoro. Ah, yeah. Ah, karibu sana pastor ase studio Amen. erinde tobe togosanga nomwanchi omorigereria Ah, korende pastor twabere tokorora ng'a ase ensemo eri y'emitandao twarorire ng'a ababwatani abange bagwesokia bakomochia ekanisa ane negento bakobabunia neri ng'a ekanisa yabere gekoa abanasiasa ribaga riogokora siasa chiabo ase ekanisa torachakera iga abwo Ekero abananchi bagendete komochia ekanisa, nere buya abanasiasa gokora siasa chiabo ase ekanisa. Um, riswali erio moraria nabo rire a bit tricky ake igo but I want to come out very clear na straight forward koiraneria ng'a uh, it is impossible korusia siasa korwa ase ekanisa na korusia ekanisa korwa ase siasa because abanto aba bagwakirwe siasa gose bakonerigwe siasa nabo bare ekanisa ime. So egento getakeire gotoka intolerance na tomanye ng'a what is to be done at what time, nki kwenerete gokorekana chingaki gete na ngaki gete na ngaki gete and in the most proper way yeah. Ekero okorigereria ekanisa yabeire gekorira ribaga riaye ria bene ase ogocontrol siasa echi chiabeire chikoenekigwa ase ense ya Kenya. Come up again. Ekanisa yabeire gekoira ribaga ria bene ase ogocontrol siasa echi iga okonyora ng'a okoburukana nkororo gokoba maybe gati ya abarai okonyora ore ng'a abarai ngwesoanana bare gati batema ng'a gokwana gokwanera igoro ya okoburukana oko iga baeta gati bareta omorembe. I think ritang'ani ekanisa neya Nyasaye naende iga ekanisa nebwate uweso yonsi pi yogosoana na amang'ana aya na koreta omorembe. And I think ntobwate egento gekoroka ng'a false prophets gose false church leaders so if we are having these false people bako bakong'aina gose no nomonene bwense they will give him the wrong advice so I believe kwamba the church the true church of Jesus Christ nebwate ribaga so for example if things are going south in Kisii county we expecting the clergy the pastor the prophet a, a, a fearless one should go to the king of Kisii county oyio ore the governor amotebi uh, your excellency you are going wrong so the church should and I think uh, If at all abanto bago bakonya the state gose koira ring'ana eri iga korisansora in a whichever way, onye bagokora the right thing, it is recommendable and acceptable. Abwo nigo twabeire tokorora eserikari omanyete amatuko aria amaiga ekero abanto babwate omochango maybe ase ogosirwa gwokoagacha ekanisa, bande nase orogongo rwa Gusii ntwaroche abanasiasa abange bagocha bagokora emechango eria tokarora okoburukana gokaba gokoenekigwa ase ekanisa. Bono iga abanasiasa ababere bagotangwa ase ogokora chiarambe. Ekero kende nechi affect ekanisa ase enchera eyemo gose ase enchera yende. I think eh, Saitani otagete gosoa kopinga egasi ya Nyasaye. Eh, inki keragere toanche sadaka y'omorari Frida Kerubo, eh, tonyitake ero, toike esadaka ya yo- y'omogavana Simba Arati, tonyekane, gose toike esadaka ya ya William Ruto, tonyekane. In fact, esadaka totagete ekanisa mono mono, neya abanto ababwate chibesa, because you give what you have, you cannot give what you don't have. Tingocha gogotebia ng'a oche ondetere emillion eyemo, gose noche I cannot expect only one million, igo nda expect one million from the governor gose the president, you know, and there about. So, omonto ogokana na it is greedy. Abanto ekero bako campaign chikura bonsi, obatagete gocha ekanisa, barwe chibesa, lakini bakoira, mbatebeti bande barosie chisheria chiabo chia obokora, bakana mbache kanisa because mbamaete ng'a bono nari twabatomire bagwenerete gotokorera egasi. So why would we want ekanisa ere techangerwe when the church nere eko ebwate all the spiritual well being of the society, life is spiritual eh, life is spiritual so the church You, you, you know, religion, even the greatest countries like America, their first textbooks were the Bible. America is now falling. There's a lot of homosexuality, there's a lot of evil doings there because they are running away from the Bible. And our Gen Zs, they are not understanding that. They want also to fight the church, thinking that the church is wrong because on what they see on social media. Yeah. You can even look at Umurali. I don't want to take a lot of time, but I want to use this your question to answer many others. Evils in our society. Some our young girls, they are dressing almost half naked because they watched it on television. They saw it in America. They don't know ng'a nonya ebinto bikorokiwa on TV on America ni vipindi, they are not even reality. So it is an attack from hell to come and attack the church. Kama watu wanatafuta wanatafuta haki yao, oboronge bwabo bakorigia, ngai ekanisa egosoera ime. Ekanisa noo mbarabwo na ekanisa bakineire. Yeah. Okay. Ah, ekero okorigereria pastor ase ensemo eye iga ya Gen Z, egento ekenene bakomocheria abarande gose abarai be chikanisa, nkonyora ore ng'a egati y'abarai mbaroro bakobera nomorai bw'ense. Lakini ntwanya koba tokorora ase egeka egetambe bakomomochia ng'a aiga mbobe ogokora. Ekiagera ng'a abande babeire accused of ng'a bakogenda iga aria State House maybe baegwe chibesa bakira. Omoraria what you are saying is partly true naende nkagete nagekunera ekero twachaka interview eye iga, twateba ng'a ntobwate abanto bare genuinely bare leaders, naende ntobwate buna bono tobwate in the media industry ntobwate abanto bare in the media bare talented but they are not even professional people in the media. So we have people in the church batari people bare well called by God but they are just there. Bono abanto aba iga they take advantage bang'aina omofalme bamotebia ere iga nomuya iga mbari komogosia. But again we are not there tomanye ng'a nki bamotebetie gose nere otaigwete. Three, omoraria ntokonyara gokwana ng'a abanto ba baria bachete bagasaria ebinto ng'a they are really Gen Zs. Naende I'm a teacher by profession. I have a masters in linguistics. I've been a teacher before. Nasomire many of chisukuru gusii iga iga. At one time I was even a principal of a school. So one thing ndagotebi it is impossible konyora abanto 10,000 bare para batabwati morai. So let us be honest ng'a neba rende nonye inche nagotire I am not an ancestor so I'm in between there so tindi inche tindi Gen Z inche na omonto omogotu sana lakini I can tell you from experience as a teacher I've le inche na once I've led those Gen Zs esukuru it is impossible it is impossicant to have a lot of people like 10,000 people 5,000 people and these people basically ng'a mbabwati kiongozi some of these things we call Gen Zs their leader is there the question is who is their leader who are against this we are not saying that the bill was okay the bill was wrong but what was the motive who motivated them who is funding them the notion should be Gen Zs are lacking money and jobs ng'o ogorete chisanduki chiria akabeka para if you don't have money to feed how come you have today money to buy a coffin and not one not two not three so there was a lot of ufadhili yarengeo ng'o ore kofadhiria abanto batakeire kofadhiriwa endage endagera ne chigasi so the rights bare koboria Hiyo ni ukweli na ni haki na tunaiona na macho yetu, lakini kuna siasa iliingililia na hawa wapasta wenye wanasemekana ati they are not advising the church so they are recognizing they have recognized that the pastors can advise so the thing should be oyore okoba advised nkoigwa are yeah. Okay. Okay, buya Yes. sana ase okorwa ebirengererio biago Pastor. Ekero tokorigereria ase ensemo ende, ah, abaraiyo aba iga be chikanisa tari rimo twabere tokorora bagwesokia bagokwana. Ah, kero kende buna amatuko a bwango iga gose ekero tokomorikera rituko ria igoro, ah, twaroche ng'a mbabete bagokwanera ane nase egetambo kere omorai bw'ense abere gakoimokia, erinde gochia gokwanera gotwara enkwana y'abene na omorai bw'ekiama gia ODM. Torachakere agabwo ase ekerengererio kiagaye nkere keke. Um, number one, that is a problem we are having in Kenya. Na I'm, inche buna ngogokwanera, igo ntete korwa the honest view and the view of heaven and the view of God and the stand of God. What we, we might say, I might say, and it is correct, because I, what I'm giving is the mind of God. One, twarorire from magega iga, egese iga akoba ake igo, bache handshake. You know, we can even, you, we can even study omonto, chicharacter chiaye naki chire. Egento gekoba geke igo, omonto oyo oche. Could it be that this person ochete ko omorai oyo iga obopinzani ochete, he orchestrated the violence so that he could gain an upper hand gosoa ase eserekari? Because everybody wants to eat. We are in a society bono iga Kenya, ekero omonto atagete naki ago benefit. In fact the people who are in politics they don't like politics, they like the money in politics. So kile wanataka tu na kupenda ni ile pesa iko kwa siasa. Because inki omonto oratumekere billions of money gokora politics, oche ko earn less those billions. So there is a way they are getting the money. So and why would you, of course, ntotagete ense etware amani. But when you finding that the opposition leader is lifting his opposition, omanye gocha koba in government, who is keeping our government in check? Eh, because there are systems. Iga iga, ntobwate omorari, ntobwate editor, ntobwate the camera people, you know we have the technicians. When the technician otigere gasi yaye okoba technical, ache kwanza kokora egasi yago yokorari. Then the whole Ndizi TV will come you know, crumbling. Why? Because bari batakere koba ase batakere koba, barure ororo. So I kind of support if we were having a crisis, kietagete toro to tormekie ense ebe buya. But right now we don't have a crisis. You cannot toko togochaka bono iga gosaria ebinto bie bie station ya Ndizi TV ase eng'encho momura omino asomerete egasi ya technical ng'a bono osare sare chicamera chire aa na ebinto bire iga erinde oborigwe ng'a ng'o ng'o ng'omaete omonto oraripe ebinto orete your brother. I think this is the scenario we are having and the Kenyans should be intelligent enough komanya ng'a something is wrong in Kisii in the first place since since nabete omogusii mpaka rero nanya koigwa ng'a amanyinga aiteirwe gusii but amanyinga achagete goiterwa juzi juzi eh. Ntwanya gokora ebinto buna ebi ng'a abanto bagome basare ebiasara bia abanto it has never happened. Who is this that is telling our youth that they can do it? You can't be fighting for your right coming to take my own right. I have a right to do business. So your right, ng'aki orasabe your right gokoira my right. So something is wrong and it is not acceptable. Aha. Yeah. Pastor, do you think bono iga ase torochie ase ense ya Kenya, ekiagera bagateba ng'a egento batagete koreta na omorembe na obomo, tochi konyora omorembe oyio na obomo by Raila gosoa ase ensemo ye serikali? Eh, nabo tokonyora omorembe because one, nobody, nobody is make, going to make noise. But, Gen Z bado mbaro. But you see, I want to use this, Murali, this kind of a picture paint in your head. Who sent them? You see, whether we want natotaka bono natobori those Gen Z is the truth. Ng'a who was motivating you? Who was sent? The sender is there. Eh, so one, eh, obomoboro bwo nabo boratoke and obomo bogotoka ire unity, the unity of purpose, but the unity ng'a ase egite we can achieve it. Na Gen Z, Gen Z bono iga togamba iga, somebody has told them koraira ng'ora ndore gose ninyore kende koruma ari gento natagete nachire kwoyi narangeretiwu. So our youth are being used by either by the opposition and by the ruling the ruling party. So even you know even in Kisii here we saw some politicians come out with their people also. So what Ring'ana ndire isiko ng'a nonya abanto aba bachete gosaria town mbarenge the real Gen Zs. The real Gen Zs were very peaceful. Actually I'm one of the people nakobetwe na Gen Zs korwa bos korwa town mpaka Menyinkwa over 5000 gose ntiri because mwembe yaichire. Bagankoba na egari mpaka Menyinkwa bagantebia bono pastor agende ekani genda ekanisa. So these people were very peaceful. Our Gen Zs were very peaceful and they were looking for the right. But there were other Gen Zs who were told genda we want now to enter eh, go cause cause these things iga torangeriwe and people have been called. We have seen the leader of opposition as much as abanto babwate different eh, inclination chia politically we should know ng'a we, we should not allow any political party or any political officials to take advantage of this. Okay. Kobwatikana namang'ana aya onsi abeire kagokorekana ase ense ya Kenya okong'usana na okwamererania ase eserekari, ngetambo kerokio ekanisa yabeire gekoimokia? Everything is spiritual. Everything is spiritual. No, you know, no matter buna abanto barabe so liberal batake their own stands, abande babombe ng'a basomete mono, but I can equally tell you that I'm learned, I've gone to school, and I came to realize that life is spiritual. I discovered it as an academician. Then I resigned from my job, nkansa go follow the work and the word of God. So life is spiritual. Kere egento oroche igaa, it is very spiritual. So, and even from the Bible, notoroche the kings, Nyasaye ase ebuku eye. Ah, notoroche omobani ogocha obekerere Saulo okoboko, Daudi. So, these things are there. What is the church number one? The church is an institution created by heaven ekaba placed here. So we do all our things spiritually. Gen Z nyenye mulienda ma Gen Z sijui ni ma, nini ma China sijui nini but hiyo kitu iko na Z. Those things ah, walienda kwa barabara kufanya maandamano. Na sisi na wengine wale tuko na Mungu tulienda pia kuandamana kiroho. Wale wakiandamana kupiga kelele kwa barabara, sisi tunapiga kelele kwenda kwa Mungu. Wao walikuwa wanapiga kelele na sisi tukasema tutaongea na rais kwa maombi. Sasa wacha wale walienda State House. Sisi tuliandamana na miguu na magoti yetu. Tukasema tunafunga hiyo, rais hawezi kusign hiyo bill na hakusign. It is on record. If you go to my videos you'd find we said that even before. Tunasema Gen Z nyinyi gombaneni kwa barabara. Sisi wazee tuko na vipara hatujui hiyo. Sisi tutapiga magoti na tuliomba. Sasa unaweza kusema what is the voice of the church or where is the situation of the church? We already finished this thing spiritually. Tulimaliza hii mambo yote kiroho sasa. Kenya iko mzuri. Hutaona tena hiyo kisirani. Teyo pi. Okay, yes sana Pastor Sokore renga byago. Akorinde katokorera barai abagosoa service ende yonsi eithebe omobunge ebe omogavana gose omorai bwense ngorora tore ng'a ekanisa ngweso ye ere gati ngoimoki bare ebuku batianigwa gochi goikerania obokoreri. Lakini nkaibona abaonchereria gocha koreka twaigwa ng'a nyarebe na yinde chibesa nabo korasemia abanasiasa nimete mbaroro bakorigeretie emambe ya bono iga koimokia ebuku eri gotiana ng'a nochi goikerania obokoreri goika obisi bwonchoka impact ki erabe gekoreta ase obogima bwabo? Number one, Frida, banto mbabwate birengerero biokwenda igoro. Bibe mbiyo. Plan yokwenda igoro teiyo ase maonga abanto ime. Eplan eyio maybe ninche naye tonyebwate. But the people outside here, plan yokwenda igoro is not existing in their minds. Igo ndakoe example egeke, omwana bwa omopastor, omwana bwa omorisia, omwana bwa omogambi, omochief gose omosabu chief. You mostly abana aba ekero okobarigereria buya, nonye chinasi, nyagitari, enasi ya nyagitari, omochief, omorisia, omopastor, na omogambi. Aba togo interact too much with. Most of those children, they are useless children. Most of them, they are, I'm sorry to call somebody useless, but they are useless in the sense that they are not productive to themselves or to the society. They are useless. So they are useless. Why? It is very simple because omogambi oenda kunderia muntu omotaka ogambe ebina ono chibugeka. You know, God comes back and looks for his justice. Abana babantu kwatigete amarwa agasaria ng'a bago basome, it will come to haunt you. Aibu no omogambi. Kogocha omwalimu oakanwe chibesa na Teachers Service Commission asomie abana, oche esukuru saa sita origie tari gosomia bana, it also comes. Togocha enurse omong'ina oirwe nyagitari achie koibora omwana omomistreat abande abana baku barama orame omonto ong'ana ng'ina gose oetanti ng'ina out of that hasira o curse that it's spiritual o curse that mother and it comes to be. Their children also kwanyora mbari konywomu mbari konyora bana nywomo nchiyo through such small things. Omopastor riga akorandia enchiri engiya oteberera kosangereria esadaka koibera abanto kobang'aina you know from there omonto omotaka pi naende atagete komoi komoibera Because pastors are doing that. Some of these churches we are seeing they are not churches. Actually they are businesses. Omonto aroche nki ndakore? Timbwati gasi ndarikwe. Ase timbwati ase ngochia gokora gasi, ndagore ebuku, ninyare gosoma? Oteba tiga mbeke Holy Omanyete Ghost. egesongo na egeswahili. Eh. Yaani oenda tu straight okore ebinto biria atagete. These things are happening, they are there. We have rogue people in every profession. So once ebinto ebi biabeire omopastor buna oria he gets curses. So all leaders because of the, the because of God. Bono oyo okoimokia ebuku nere he will get a share of that. Boria abana baba babarai b'ense ya Kenya eh, nona ng'aki ngai bagendererete gochia where have they gone to? Most of them are under curses. Most of those children are not doing anything. But abarai baria abakoro who knew what they were doing, who gave, you know, not necessarily that they did the most right thing, but they risked their life. That risk God sees. That's why omorokia akoba blessed by God because akora some of the right things. Akwenda ekanisa edini, orue orue sadaka ekanisa yabo, orue ensemo ya ikomi ekanisa yabo, Bibilia egoteba ng'a nigo okorua ensemo ya ikomi ningoseseni. So a witch gets blessed not because he's a good witch, because he did and obeyed God in that area. So aba politician aba iga abanasiasa aba bagochia ase ring'ana ria Nyasaye, they will have money for now, they will build buildings for now, they will invest a lot of money in the bank accounts, wataweka mapesa huko, but the one taking the inheritance atakosa. Watakuwa na watoto wakikufa hiyo vitu yote itauzwa na itapotea na itaisha na kwao itasaulika. Yeah. Mbuya mono sana ase ogotosemia emambia ya bono iga. Ah, korende pastor ah, ase emetandao twabe tokorora ase emetandao gose twabe tokoigwa chinkwana, abanto abange basiririe ogosemeria ase chikanisa. Nase ki koreng'ana aye buna kwabeire gokorora? Number one obokora bwabuchire omonto akoboka mambia buna nakoeresa oamua ng'a ntete koigora ekanisa omonto onde agantebia ng'a omopastor oye amotebete ng'a your miracle is around the corner bono omonto agakumia nkona ki gose omochiso one okare ng'ende gochia ororo ng'oyie onde ateba your miracle is on the way coming omonto akanya two three four years there is no mochiso oyio mpaka aborie which way Ngai ngocha kwenda I get that miracle from. So the reason why people are losing their faith and hope ase ekanisa it is because the church nowadays it's full of comedy there is no power. Power teiyo. There is totally no power in the church. Bono iga omonyanabi abekwe aria obwate ching'iti isato chikonya gotena chianya komotara chinde chikomomena atenene iga aria. Na inche ntenene kando na ebuku eye yane iga kando igaa omonto oyio atebwe ng'a bono iga You have to choose one thing gose to tokorase. Chora ng'a ogwake orue. Gwaka omonto amasa pastor, na omonyanabi obwate ching'iti isato. Omonto agocha ng'a ake orue, atige omonyanabi. Why? Because omonyanabi omorore ne ching'iti, gakoboa. They would think that the which the the omonyanabi abwate more power than the pastor oko present the church because the church has become powerless. The church politics eywo Politics politics yasoire ekanisa tiga siasa ya Kenya siasa nchire chiasoire chikanisa ime abapastor kera omopastor atagete ng'a nani ako na watu wengi nani ako na kanisa kubwa sieti nani ako na Mungu mkubwa so but we have the real churches nchiro what I can just ask abategereri baito nkeri ng'a nyuma otaranda ekanisa just first of all do a thorough investigation is this pastor the real pastor You can always know me by my lifestyle, how am I living, mbogima ki menyete, how am I treating my wife for example, how am I treating my husband if I'm a pastor woman, how am I ng'aki nkoraisia abana bane. You know some of these things will give you an opportunity to make a choice ng'a. Which church are you going to? So ko lose hope in the church um, ne- nomonto oyio oko lose hope nere nomoriri because u, when you lose hope in the church eh, God is Mungu haendi hasara no Bagoteba siku hizi we didn't leave going to church ntotigeti kogenda ekanisa atwatigete kogenda ekanisa but ntotigeti Nyasaye. Eh. Yeah. Siku hizi mbari kogenda kanisa Eh. lakini mbamaete ng'a Nyasaye naroro. Yeah, you are very correct. Why don't they nki batagotigera rende ko bora they did not leave going to church. They I left mean, they going left to church, but they never left God. Yeah. That is okay. Nkita kokorera igo with the education also. Motiga Tutia kwande skuru Abari lakini totware chisemi. So you see, like I told you, God is not coming down with a cane atuake iboko. So we can joke with God whichever we want. But God is not a fool. The Bible says it is good for brethren to fellowship. Ni vizuri ndugu wakikusanyika pamo pamoja. So you cannot love God and disobey his commands. Na yeye ndiye amesema tuende kanisa kanisani. Nyinyi mumekataa kwenda kanisani. Moralia Frida wontete ngotebi gento ekemo monto taiyo okoba omoibi ase eng'encho aibori tokabwate oboibi igo ogochakera koiba esukari ya mama omino kwebangutsa iga kwarora ng'a bono monto arochi ng'a kwaibire esukari lakini kero the real sense the true fact neri ng'a buna aye kwabwate esukari eri gwachaka koira omoika bwa oboibi ong'eire gosoa ng'ora ng'ora mpaka kwachia kobiga engoko ya echirani. So buna ogwansa gotiga ekanisa obosaitani bwachakire those people that never left God but they left church they are the same same people who have left the normal course of life a, a, a man and a woman they have gone for woman to woman and man to man homosexual yasoire mpaka gusii igaa those are the same same people agokwana igo kero because they have left God but they want to cover up with something just a point narorire abanto abakungu abasacha omonto agoteba ng'a date whoever you want date whoever you want whether older or young kwanya koigwa ekero ki Yeah. ng'a date whoever you want whether older or young as long as he or she gives you happiness Happiness. If you see that point coming from any person, know that they are already sleeping with somebody younger than them or somebody older than them. So they are trying to look now for a means to Comfort. justify and comfort. So those who are saying that they left church, God did not, I'm also telling them that God did not feel any pain that you left church. Mungu asikii uchungu that you left church. Since they left church, as the church suffered. So those are the questions we need to ask ourselves. If your pastor was wrong, their teachers bono iga bari wrong, their police bari wrong, oracha kwenda Nairobi, orine egari, tingokwana nkampuni ki, chigari chikoa Nairobi, oike katikati Mai Mahiu, egari eywo igo ng'a, egari yarugusia iga iga, yaikire Mai Mahiu yagure, yaitire abanto bonsi. Igo ogotiga koenda Nairobi, gose nabo okoenda Nairobi. Why? Because egari eria yago teri eria ekwarina. Monto ere bori nomong'a nomong'ao. So the pastor that made you to leave church, that is not the one that will be in church B. Now, twice, once bitten, twice shy. Now look for a better one. Yeah. Okay. Toiranere iga bono ase orogongo rwa gusii ngai torabeire tokomorekera siasa ase chinsemo toche iga ase orogongo rwa gusii kero kende aye pastor nimete ngorora ase ensemo eria ya kiogoro kero kende nkorarangeria more abarai aba iga abanasiasa mwarabakwanera mwararigereria chinchera chiabo ng'aki chire ekero babete bagosoa bisi nki babeire bagoikerania challenges ki chire bagoetera. Of course, mwanasiasa taiyo nonya oyomo gusii nkagerete otanya gocha kiogoro. So you are asking partly the right person, or maybe you had a pre-knowledge on that. So there is no single one otaracha kiogoro right from the MCAs up to, and maybe it is 90% of them, or 80 or 60% bachire kiogoro. From the governor, not once, maybe not twice. But I can tell you that life, needs somebody to have common sense. Bono iga, I don't need totakeiri gontebia na pastor, obokendu bwachire beka eswenta. I will use my common sense mbeke eswenta. So some of these leaders batagete koegwa advice, why should they nki bakoerwa advice? Ng'o ore koba advice mpaka bakaboria chikura? So if hata hii ya kusema ati omonto atakire koba advised, it is a lie. You know, it's also we want to create job opportunities for people. You don't need to advise me, I can advise myself. Most of our leaders nabanto bachiete chisukuru and very experienced familied people. So nkobarangeria twabatebia nki kegwenerete. Of course, you've heard what I've said and the history will judge you. They know what is the right thing to do. The constitution is there to advise them. They have legal representatives. They have ministries. Muna ecounty nebwate different ministries. But omonto onye ota otakire gotwara priorities chiaye chibe upside down. Onye oigure for example, I'm not saying it is true because already you know Simba is my friend. Bono onye oigure ng'a gavana Ongwae na na naibete amaremo town for example, akagacha chinyomba, nere orore nainche tingosoka bosa tiga anyibe. Igo inche namo advise aibe amaremo aywo. Nere oyo advise, naende orora ng'a nere tago takoru takoinoka bo, takoinoka bosa by his own volition na advice yaye. So these people bakorokwa leaders, we are advising them. We are telling them the truth. And mark you, all of them are members of church, churches. Mbeterete Sunday school, naende mbeterete onye na abana mbeterete gochi korwa Patifa aba SDA, inche na omo SDA. Mbeterete Patifa, omo SDA ntoregete, maybe I should clarify that. So, they inyanchwa nsomete. Mbe mbarenge Pathfinder, bagasoma gocha gocha mbamaete what is wrong and what is ba what is bad. So common sense needs to be applied kera omonto nanyebwate. So we advise them but they make their own choices and we are not to blame. The church is not to blame. God does not force anybody to do anything. That is why iga bono Frida onye togotoreka aye mpaka oende Jehanamu. Eh, bas. Noroche ninche nkwadvise ng'a bono Frida tiga koenda igoro. Eh, so you must make a choice. You must make a choice. God will not force people. Intwe pastors ntori police officers. No. We speak like I've spoken like this. This thing is on record, itabaki Facebook na YouTube. A good leader, tiga ande a go through, amanye ng'a abete elected gokorera abananchi iga egasi. Where the church is part of the wananchi eh. Okay. Yeah. Ah, nkorora tore by the way engaki eri bakorigia chikura onyora tore bono riri by the way bono nari bagosuka ang'e na Nyasaye batara chikanisa by the way bakorerwa amasabo tumete ekero bairire chikura echi nkoirana bare naende ekanisa barwa nonya thanksgiving. Eeh buna omo MC one nachete ekanisa I don't want to lie Walter Mochache agateba nacha goteba thank you Mpaka ekero abuetwe naonchokanete agateba, Mwang'ete chikura nchaisanete. Some bono buna oyio maybe nabo babwate good manners, mbaria batabwati good manner, good manners ogocha goteba thank you. So eyio bono torochi ne tofauti. Igo omorari egento ndatebe nkeri ng'a aba abanasiasa ngocha bare ekanisa ekero bakorigia chikura, inki motatakereti bono ekero bairire bache? Ekero babeire bakoiba chibesa chinyinge barete ekanisa. Ekanisa eye ng'o bakoretera? Eh, ing'o Frida ing'o bakoretera ekanisa eye? Ekanisa eye tari abanto bare ime? Igo ng'oreterwe chibesa echio? Gote igo barete chibesa echi baretere abanto chikore amagenderero. Eh, because rinde rionsi ekanisa eye nkogorera espeaker ekoranderia abananchi aba more inwe. Naende ekanisa eye iga, you see people are very abanto bare very babwate oboincho obonge. Mbare bono buna nkogamba iga, baroche ng'a omopastor oyo mbinto ki ebi agokwana. But ekero twakure, ninche nkwe, mpaka oyio otete gopinga ring'ana eri nere nache akwe. Ekero akure, ebiombo mbiche birosigwe ekanisa, bibekwe egetii, nde bikore amatanga ande. Biagoretwe na omwanasia, nki okoigwera bobe because that thing will benefit you, your children. Abana mbabwate chijenisi, nchibwate emechango chikoenda university. Nkorangerigwa tore, ebiombo mbitakeire, bikorwa chikanisa chiabo either Catholic gose SDA, biakora emecha emechango. Then what is the problem? Let the politicians come to church and give their offering. Bono omwanasiasa oyio ararache ekanisa oyio mwakana tari omochango, eh, obarabwatereri, mbakaneti mbarue esadaka. Bono arache ateberwe esadaka y'emilioni eyemo, momoborie ng'a nki arure esadaka? Goika obotuko bochake ngai arusie emilioni eye eyemo orete ekanisa. Ensemo ya ikomi taiyo, tabwati ebiasara. Okay, mbuya mono sana pastor. Ah, engaki nero oro twaba tokorora egati y'abarandia bagwesokia para, bagotarera chipara a- a bagoteba ng'a nense ya Kenya bagosabera omorembe na orogongo rwa Gusii bagosaba omorembe obororo. Timanyeti ko ekerengererio kiago nkere ki eke pastor, ekero abanto bagwesokia enchera enga buna eri, namaene nomorembe bagosabera orogongo rwa Gusii gose ne show off? Riswali ndabori ekero bagotara chipara echi, ngosaba bare? Onye bagosaba, ning'o bagosa? Ning'o bagosaba? Bono omo oraise gocha mwane, go kore enchara, ing'ekorere eshow off, ntebe ng'a yaani gwekora ondore na omuyande, ntere o self lead echae anywe. Naende kagokora moe siringi echi mia tano atumeke buna efare agende, neba ne eshow off, nkwafaidika? Eba ne show off nakora. Buna nacha igaa, mwang'a amache aga na egekombe kia Ndizi TV. Whether it was just for show off ng'a Ndizi nengiya, bang'eire amache nanyure. Mwankonya amache nanywe. Yeah, so it helped me. So nyuma totara judge that thing, abarandia aba nkosaba barenge Nyasaye. Onye bare gosaba Nyasaye, then let us leave it there. Because igo onye bakorete eshow off, lakini eshow off eywo amasabo nakore naigete. Omanyete Frida, the pastor might be a wrong person, but obwate econgregation ya abanto mia tano, Omopastor otari genuinely truthful, abanto mbare ekanisa amari mia ta, barabwo bamaete ng'a Nyasaye tokorigia. Gose ase abanto aba mia tano, mia moja, abande mia ine mpaka omopastor 401 mbabwati agenda ya Nyasaye. Lakini emia mbabwate agenda ya Nyasaye, basabire Nyasaye. Igo Nyasaye taigweti? So even if those pastors mbabwate a good intention, there are other people maybe batarenge ba pastor ba joineti abanto abwo bagasabera the nation because an opportunity was created. So whether, whether the agenda of Ndizi TV, the owner, the management, it is seeing Ndizi as a business. But Ndizi is also doing its work to bring information, information. So whether the owner, the management is seeing Ndizi as a source of income, but Ndizi has brought informa information. So we should also thank the owner of Ndizi TV for giving us a platform to have information. Yeah. Ase ense naro tokoba okoboko gaki. Yes. Mbairete chingaki chiabo chia bene ase ogo tari rahisi okonyora abanto bakoira chingaki gosabera by the way ense. Yeah. Naende omonto onde maybe ore goeta para akanyora abanto bagoeta para nere agatenena. Nere agasa agasaba. So we should recommend them for even creating time for if they did not create it for themselves then they created it for others. Yeah. Buya sana nte torabwatera gabu torasiomia ase ensemo ya kabere ya studio tokoirana ntobe togosanga amange mbuya mono sana omwanchi omorigereria chingaki ogendete kobwatia omoroberi bw'ensakia bono mambia ase togendete gosanga na Pastor Nyabuto oyio ogendete gokwanera ribaga ekanisa yabeire gekoira anene ase ogosabera ense ya Kenya naboigo kora ase ensemo eria ya siasa korende omwanchi omorigereria tetosoa ase ensemo ya kabere ya studio tokoirana ntobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara inse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip. Boards, ebinto ao ao bi'ogokora plumbing, buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chionsi nochire. Boigo nabo okogora chi curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamataro Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia, yaani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye ako na infection sehemu ya siri nayo na nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581, 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Omogusii, Inee! Kwabeire gokorigia esukuru engiya ase orabekere omwana oo ching'ekero chingiya chi'amasomo? Bono, esukuru ya Sister Michaela Girls Secondary School, eyio egotoka ase ebara ya Kisii Oyugis, ang'e na Cardinal Otunga High School Mosocho, nario richibu riao. Nigo babwate ebirasi ebiya ebigare ase abana bagosomera buya, ebio bire ebichenu, ase igo babwate chinyomba chi'okorara chingiya naende chinchenu kirage. Aborokigwa bagosoma ase esukuru eye nigo bare abachenu, naboigo babwate chimbwa chingiya kirage. Abarimu bagosomia ase esukuru eye nigo babwate obomanyi bwa igoro ase otaobwe ng'a mwana oo takonyora semi chingiya. Mbabwate computer lab Eyio ere engiya ase abana bagotumeka chikompiuta kwemanyia naboigo gosomera. Mbabwate boigo escience lab ase abana bagokora amegerio y'egesayansi eyio ebwate ebinto bionsi ase omwana oo aranyore obomanyi bwa igoro. Nigo babwate elibrary engiya ase ebitabu bichire ebio omwana oo aranyore chisemi erio asaserie. Ase ayaiga nigo aragiya ake omwana amazingira amaya y'ogosomera. Nigo boigo bagokinia chitalenti chi'abana ase babwate scouts, music group, n'emecheso ao ao. Onyore ng'a aiga boigo nigo bagokinyia omwana oo kebokristo. Ase amange batare na kobakera esimi, ayerera morete omwana oo anyore amasomo a igoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria tiankoariganie ase entunda y'omoerio chingaki togente gosanga ime y'omoroberio bw'ensaki ya bono mambia ase togente gosanga nere Pastor Nyabuto oyio ogendete gokwanera igoro amang'ana arengete ekanisa naboigo ase ensemo eria ya siasa naki abarai Bagenderete komochigwa, nagenderete korua ebirengererio biaye, koreng'ana buna ekanisa yabeire gekoira ribaga ase ogotenena naboigo okorwanerera Abakenya. Konde omwanchi omoria ngokwarigania ase entunda eye iga, erinde togenderere gosanga ase oboamo. Pastor, tobere tokorora obotutukanu bokoenekigwa ase ekanisa ya SDA. Ntwarora amatuko a bwango iga ekaba gekoenekigwa ase ensemo eria ya Pastor Matara naboigo Pastor Martha, Mbaba bakorandia, timaeti korarunge ebirengererio biabo ng'a ogwenerete korandia ring'ana ria Nyasae. Ring'ana ria Nyasae oyogwenerete korandia noyo Nyasae aakire amafuta naende Nyasae arangeiri, na monto oyio tatakeire koegwa bikwaso binde bionsi na mwanyabanto onde bwensi. Igo namagoso sana kobekera abanto ebikwaso ng'a mbarandi. Because aye to tari aye okorua oborandi, oborandi obo bokoruegwa na Nyasa na Nyasaye. So yeah. Omonto onde bwensi ogoakwa amaguta gose orairwe n'Omoika Omochenu nabo agwesokia arandie ring'ana. Mpaka aye, mpaka aye rero Nya gokomerana na Nyasaye, Nyasaye akoake amafuta aye bweka omonyene akorangeria atebe Frida Kerubo, inchu ntete nkorangeria okore egasi yane. That is the end of the story. Because Pastors don't work for any man, they are directly responsible for the gospel naende bakoba answerable to God. Okay, ntobwate chikanisa echi iga buna PAG, mbabwate ase bakoragwa korwa mbabwate abarai bare korwa igoro. Ntobwate chidistrict, ntobwate chikanisa echi iga chia SDA, mbabwate ase bakoragwa korwa. Kero kende mbabwate mbabwenerete babwatie amachiko aria korwa igoro aria, Onye bagwenerete gotomwa gochia ase gete, bagende barandie, lakini mbabwatie omoika oria obeire gokobara ase bagochia korandia. Goika bako bakore consultation. You see the problem we are having ase ekanisa and that is why the Gen Zs are right na abanto bande ba batebire ng'a we left church we never left God. Eh, it is because eh, church has become a, a profession. Church has become a source of employment. Bono kwanyora for example omonto are employed by the conference. Oyonde are employed by his district buna gwakebeka. Bono these people are not working because they love God. They are working because they love food. They love their salary. Bono eh, batete koba mbagokia econference mbabutu. Bagokia omokubo bwe district yabo mobasia taba transfer gochia ekanisa etabwati abanto. Because it is not now about God. It is about income. Now when it is like that then it is wrong. Moire abana chicollege gose ngai mokobaira gose ne chi chi university bache gosomera oborandi theology ne chicollege echi mokoira abanto bache gosomera oborandi bairana buna professional scholars be ebibiria. All they have is bible knowledge which even a Muslim can have, which even an atheist can have, oigore ekanisa gose obekwe ekanisa ng'a naye omopastor esenior pastor iga ase edistrict gose naye omobasia. He is not called of God, he is called of education. E- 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 egento kemorangeretie namaso amasomo, tari Nyasaye omorange omorangeiri. Bono we have genuine people who are called of God. Abanto bagokorera egasi aba bagokora egasi ya Nyasaye, naende mwabatebia ng'a tiga korande. For example, elist nanyeroche elist ya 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 ye Seventh Day Adventist Church, you, your question was very specific. The, the Seventh Day Adventist Church. And you know, nobody can uh, accuse me of poking my nose into the Seventh Day Adventist Church. That is not one of us. Why is he commenting? They should shut up and, uh, you know, wa- wakwe, uh, you know, people who are reasonable and they should know that Nyabuto Nyamora is an, a Seventh-day Adventist more than them. Yeah, because inche onsomete Adventist school, narandire Adventist, bosongo iga. So I'm, I'm a, I can talk about Adventist than them. In fact, mpaka bono iga buna nyigwete ime yane, inche nomo SDA. The problem neri ng'a nachete nkatoreka nkanyora Yesu. So, I can talk about it. Matara, eh, na, na mokoro. Na abande, konye na emete igoro bakorandia, abanto aba bakobara, you know the church should know that we are giving service to humanity. Matata tari kwenda oenda echiro ase abanto gose emete ime ase abanto bataiyo oteba ng'a inche nkorandia inde igaa, igo nkorandia buna omo SDA abanto bataiyo. Abanto okonyora baikaransete in their hundreds. in their thousands sometimes bamotegerera bamo appreciate why is three people sitting in an office like this ba concluding Matara is gaining too much popularity Matara is going to become an enemy of us Matara is going to stop us eh, Matara is taking too much room people are accepting him people are accepting her babeka ng'a we must cut amagoro aye the problem of an African is one Tiangote estory eyemo egenderete in the Adventist church ekorelate naki ngochia gogotebia. Omonto oyomo ore gosaba Nyasaye sana sana otoregete bono buna abanto abwo bagatoregete. Aa Nyasaye akamotebia gwansabire amatuko amange igo ntagete o ngokonye. Ntete ng'a naria amachibu ago amasoe aria kwamborire, nkwa amachibu. Nyasaye akamotebia, inki otagete? Agateba, igo nataka ong'e ebinto ebi nkogosaba. Nyasaye akamotebia, kwana. Akamotebia, gaki Nyasaye, ing'a amatuko atato, oche oirane after 3 days. Ekero kwairanire nabo ngocha gokoa amachibu ayio. Omomalaika bw'Omonene akagenda agacha the third day. Akamoboria, Kwarengereirie? Akamotebia, Ng'aki bono riria gwantebetie, kende gionsi ora ogosaba Nyasae, your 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 igo nkoa your brother times three. Akaboria Nyasae, igo ninsabe 1 million igo okoa my brother 3 million? Nkosaba egari eyemo igo okoa my brother chigari isato? Akamotebia, ee. Omonto oria akarengereria akamotebia, igo ntagete, tebi Nyasae igo ntagete, riso riane erimo riange korora. Omonto oria akaenda, omoreke akagenda agatebia Nyasae, omonto oyo otebire, tatageti riso riaye erimo riro rirore. Buna akorete igo, eriso riaye rikariba. Momura omwabo, because whatever he was asking God, Nyasae amotebetie, what you ask me, I give your brother twice double. Bono oria buna ariba eriso erimo, his brother automatically akariba amaiso onsi. That is how Africans are. Jealousy. We don't want our brother to rise more than us. So what is happening in the Adventist church is pure malice, ni vitina na hiyo ndio inaonekana wazi kwamba dini ni wa vitina tu. Juzi waliita makanisa zingine Shakahola. Sisi tukaenda kusema hapana, Shakahola ni mtu mmoja alifanya makosa. Wakasema nyamaza, nyinyi ni Shakahola, nyinyi ni wakora, nyinyi ni Shakahola. Mimi nauliza nyinyi ndio Mungu mnanyang'anya wengine nafasi ya kuhubiri, kwa sababu kama wengine ni Shakahola na nyinyi ni shetani basi. Okay. Yeah. Ekero kurigereria pastor bono okong'usanana oko kwabeire ase ekanisa ya egi Adventista nyarebete abasa korandia oyo nere obwenerete korandia kero kende nechikorenta obokong'u ase ogosiria okwegena ase chikanisa chinde. Ya chikanisa chinde gose chikanisa chia SDA? Obete abanto mbegenete SDA sana. Baamineti ng'a abanto ba SDA abare nabo bare abanto straight sana. I think abanto mbegenete ng'a SDA sana nabo bare straight. Riswali neriga banto ki? Inche timanyeti banto begenete SDA mono. Otatiga bono nankogwateba ng'a abagusii mbegenete SD SDA. SDA sa Sana. sana. Naende na inche ndakoboria iga, aye noigwete ng'a abagusii abange nabarogi bare? Gose oborogi mbore gusii? Mboiyo. Mboro. Igo rende igo omineti gokwana ng'a abarogi abange na aba SDA. Gose aba SDA abange if we are going to go to through that because abagusii abange nabarogi. Naende aba SDA abange Abagusii abange na aba SDA. na abagusia abange na aba SDA. Igo toigwete rende ng'a abanto aba abange igo bebisete edini ima bakoroga abanto bagokora abanto. Igo bono inche egento ndatebe na eke iga, tiga matara, matara bangire oborogi, mokoro bangire oborogi, mokoro mbatageti bitina bia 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 biote ng'a rero obekire eyanga ekabere, eke nakio bamatara bagoka bagokana, bangire oboro oborogi boria bwa abanto abange baria bakoenda ororo. Bono rende igo twanyorire richibu eh. Okay. Okay, buya sana Pastor ase okora ebirengererio biago. Ah, kero kende oroche ng'a naende tegochi go affecting ah, abasae mbaroro bagokina Eh. ah, maybe bakoloka bagoteba ng'a Nyasaye na inche nkonye nchi korande ring'ana buna baba omatara. Kero kende mbari gochi gokwa omoyo onyore ng'a ntori gochia amatuko agosika iga ntori gochi konyora abanto bagoesokia ase okoranda ring'ana. Um, Frida, kamutu kakukufa ni kakukufa tu. Hata, hata ufanye nini, wakukufa atakufa. Atakufa tu. Eh, na wakuishi ataishi. Eh, so na um, all of us cannot be rich. Some of us must be poor and some of us must be rich. So it is an error if all of us became rich. So it is an error if all of us became poor. Na um, lazima tuwe na watu wachache maskini na watu wachache mataji but you make a decision. It is all of those, it is in the equation of decision making. Igo oyo ogochika okwa omoyo ere tiga akwe omoyo because natagete nere aranderiwe. Totagete abande bakwe omoyo erinde bache konyora bano bakoranderi bakoranderigwa. Bono you make a decision if you want gokwa omoyo ase eng'encho ya abarogi gete ba baunganete bakarora ntotagete gosiria barogi korwa kanisa sorry gose ntotagete gosiria bibe gete korwa kanisa gose what what whatever can be brought that is wrong. So abasae baria batagete gokwa omoyo shauri yako tindi gochi komo encourage ng'a takwa omoyo but what yeah that is the truth what you need to do now the equation of the common sense I said I talked about atware common sense amanye this, the journey to, to heaven it is personalized ni personal so huyo kijana ajue kwamba hiyo maisha yake ni personal kuabudu Mungu ni, ni personal na na ajue hawa wenye wako kwa kanisa wanapinga hawa wengine wako na sababu za kutaka kupi, kupinga. Kwa hiyo mawazo yangu kwa vijana wote wa makanisa zote iwe ni PAG, maana hata PAG imekuwa na vita Yeah. hata kuna kanisa ingine ya Shakahola Mombasa, hata kuna wakora wengine Kisii, kila mahali iko wakora. Kwa hivyo kijana asife moyo. Hii ndio muda kijana anafaa kushikilia Mungu, aende kufu, waingie SD hapo ndani, waingie kwa leadership, wang'oe wachawi, watuite kama sisi sasa tuko na Roho Mtakatifu, tuombee SDA, tuiongeze Roho Mtakatifu, wajue kwamba Mokoro na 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 na, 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 na Matara na wengine na wengine, ile list niliona, wajue watu wao wote wanahubiri Yesu na wao sio Yesu. We, the standard we have is the Holy Spirit and it is the Bible. That is our standard. The standard is not the conference, the standard is not the overseer. The standard for preaching the word of God is the word of God and is the spirit of God. Okay, Amen. buya sana amen. Ah, kero ndoche ng'a ebiro biaito biatonyore pastor timeti ng'a naki orabe kogotigera omwanchi omorigereria emambia ya bono iga. Ah, egento ndakwane nkeri ng'a uh, ntokonyara go separate kanisa na banasiasa because ekero omwanasiasa nabwate ekanisa akogenda naende buna abakristo torende sana esegi nero yaretirwe na echidini chinde buna buna oboisilamu na echinde na echinde na echinde ntwanya koigwa omoisilamu nonya oyomo ogoteba ng'a ntotagete baisilamu aba iga kanisa ime lakini inwe abakristo mogoteba motagete bakristo bamino banasiasa kanisa ime inwe mogochangerwa koacha chikanisa nkwanya korangerigwa mochango onde bwensi bogochi koagacha omosigiti proforma teiyo ng'a eh, mosigiti nkochire kwacha daraja mbili changa inwe mokoegwa chiproforma mwachangera chikwaya chiaino abaisilamu bakobwaterera abanasiasa babo bareta chibesa bagacha emisigiti boka basimamia chimamu chiabo boka tiga kong'ainu na echidini chinga buna echio chiachire chia obosaitani chia Alshababu chitagete kobang'aina gosaria okwegena kwaino na koanga abamino Nyasaye aseseniri naende inche ngokwana buna omopastor ntwanya konyora gavana ore mo mopentakote omogavana tobwate kuhusiana na SDA igo timbwati opendeleo ng'a ng'a omogavana oro gose omo gose omo omobunge ororo no no iga omotore kogamba in tongues no na abanto ba edini tiga tobasike ase eng'encho nonya edini eywo Nyasaye egosasima. Okay, buya Amen. sana. Bethe kwabire kogokwanera abaisilamu eng'ana nero oro nkorara pastor, okonyora abaisilamu babwate a unique way yogosaba. Eisa goika saa saba, chingaki chiria chiabo chiogosaba, nonya obwate ore koshughulikera ecustomer, by the way abwo nabo agotigera. Timeti why is it so difficult na abakristo? Uh, a problem neri ng'a they have commitment and intwe we are easily Intwe intwe we are intwe we easily kill our own but for them they build their own they have a good commitment bono buna tore studio iga igo omonto atebe prophet Nyabuto Nyamora na omokora is a false prophet abanto bakonyanga lakini omoislamu eh, we you know there is a fact and we are in the media and these are factual and I'm, I'm disciplined so the, but there is one thing that can make a very good statement by the way all Muslims are not bad But we have to, we have to be categorical and say all terrorists are Muslims. All terrorists are Muslim, but not all Muslims are terrorists. You see, it's my own statement. It's not affiliated with Ndizi TV. I own it. So if all terrorists are Muslims, why have we not chased Islam from Kenya? The Muslims cannot allow. They stand with their own. But what about the, the Christians? We kill our own. We call our own names. We don't stand with our own. We, even prayer, we can't pray. Bono iga nkwansa gosaba nkogamba in tongues, people will say omonto oyo abwate amachini. Eh, bono iga nkwansa go prophesy, people will say no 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 no, he had a, nabwate nabwate some information from there. We cannot stick even the Bible that talks about healing, prophecy and everything, we don't acknowledge it. But the Islam, they acknowledge it. Discipline. Christians are lacking discipline. Okay. Mbuya mono sana Pastor ase ogosanga naintwe. Omwanchi omoria naroro igo ogokwanire agoteba ng'a hello Frida nawasikiza loud and clear salimia sana my former workmate Nyabuto Nyamora ni Brian Sagini agoteba ng'a good sana pastors. Nimemkumbuka Sagini. Eh, nimemkumbuka tulifundisha na yeye Ekerubo. Okay. Yeah, so may God bless him. Asante sana Pastor ase ogoikerana ase estudio naboigo gosanga naintwe mbuya mono sana omwanchi omorigereria kwabere kogosanga naintwe korwa twagachagete omoroberi goika bono iga twaikire omoerio Ah, nogosemeria kwane ng'a goetera rituko ria rero kwabeire gokwemanyia amange timeti Pastor nkoira kwarenge ribaga eriga ria bene gokwania abegenwa Amen. Nonya nkaga aria omanyete mbakorigerereti abachi kogoita amagena ng'a nkio mbona hukutusalimia kutoka kwa TV nabo okoira chingaki chiabo chia bene obe gokobakwania. Amen. Basi nakwanirie abakristo bonsi pi bagotoka gusii engima ah, kanisa mbalimbali nabareteire amakwani korwa ase Omonene Nyasaye Nyasaye abaseni abanto b'enyomba yane bonsi natebe tiga Nyasaye abaseni kera oyomo oyo ototegereire tiga Nyasaye agoseni otware ewiki engiya naende otware chingaki chingiya Nyasaye agoseni Nyasaye asenie egasi ya amaboko ago ase erieta ria Yeso Kristo. Amen. Amen. Mbuya mono sana omwanchi omorieria ng'a nchire goikera iga abwo tokorere omoroberio bwe rituko ria rero iga iga, korende twaumerane rituko ria ankio ase torabe togosanga ase oboamo. Mbuya mono sana ase ababwatani baria bonsi twabere tokobwaterana korwa emambia yarenge engiya goikera bono iga. Ane ne Job Maangi oyio bakagotoa ribaga ria bene gosanga nomogeni oito ase estudio, Naboigo Nyanchama Abigail, oyio eneke ng'a chibicha neriogi ria goikera asore ase enchera ya bene. Erieta riane Nkerubo Frida, mbuya mono sana omwanchi omoria egende gotwara oborigereria obuya emigetaseni kia Ndizi TV, obo nabwo obwansu bw'omogusii. Karibu tena sana Pastor. Asante. Asante. Thank you for the opportunity. Amen. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Happy Sabbath, happy day omwancho omorigeri bw'egetaseni kia Ndizi Television gokwarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'esabato. Nomoroberio okoretwa ase ore kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'esabato. Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekora Yeso aruetwe ng'a ng'a omonto oyomo akarema omogondo, Yes. endagera ekama, mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka, Isaransa. nkoigora ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Nomonene amatebie omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omanye nobogima n'Omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberi oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria ng'a onye gokomoa Yeso Kristo, tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo eye. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyarire koba gakoegwa oborito ime lesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo Eden, naende twarangerigwe ase eriogi riororo rigoteba ng'a Amisi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme emerongo etato na isato, na bionsi namomenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Obobui amange a Yerusalemu, toberere ang'e ne rituko rituko ri'omoro. Kisii Family Medical Centre ne nyagetari y'ekerero eyio ekorwa obokoreri ao ao erio gokoenekeria afya engiya. Nkorwa bare obokoreri buna okoringorwa amaiso na koenana ebirore, korigereria amaino, obokoreri bwe laboratory, mbabwate eduka y'amariogo boigo ngokora bare physiotherapy. Ngwanchera bare chiinsurance chikobwatia, NHIF, Minit, Liason Group, Madison Group, KCB, eria ya Cooperative Bank, Teachers Service Commission, CIC Insurance, National Police gose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, M-Tiba, Trident Insurance, naboigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka ase amagacha New Sansora mbarabare nesiteji enene ye chigari egoroba entang'ani. Ase amange, baakera esimi goetera ase enamba 0758770764. Kisii Family Medical Centre, your health our responsibility. Gento tikeri ekiya ase ense eye buna komenya buya kebochenu. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV togokoretera omoroberio bw'okomenya okuya. Bwebwo boiga totebe abanto abanene boka gose nonye monto onde bwensi nabo ago Nonye monto onde bwensi, nonye aye rero iga, oise konyora kwanyorire head injury, nabo okonyora ng'a eproblem eyio yagocheire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa, kwa mzazi ikienda kwa mtoto Kera rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu chia mogoroba, nosemigwe amange igoro y'obochenu bw'omobere oo. Ekorokwa breast cancer screening. Eyio nabo omonto atakeire bwekorera every month, every month siku ya kumi after period. Obwoba ekero bokogochera tori konyara gokora emeremo yago, nabo naki naki gekogera togoteba ng'a bwabeire omochando gekogera ekero bwagocheire tori konyara gokora emeremo eria kwarenge gokora. Omwana ataraika.